Icebo lotyumvubo ayikokuzozilisa kodwa kukhetha amathole emzikaXhosa. Namhlanje sithetha ngoNtsikana. Ingaba uNtsikana lona udibene phi na nale nkolo yasemzini? Into yokuqala emandiyiphawule yile, uNtsikana lona ibiyile nto siyibiza ngento yokubana ngumntana edolo. Kuba lokhu uNtsikana akazalwa kwindlu yokuqala, kodwa indlu yokuqala ayizange izuze emntanweni indodana, ngako kwathathwa yena ufakwa kulaa ndlu yokuqala, ze wayindlalifa kaGaba onguyise ke. UNtsikana lo sithetha ngaye ukhule ewenza amasiko, akho nto ebengayenzi de wafumana abafazi ababini. Eyona nto kwayevunywa ngayo uNtsikana, wayeyithanda kakhulu ingoma. Ukonakala kwezinto kuqale mhla ukumkani uNgqika enika uJohn van der Kamp umhlaba. UJohn van der Kamp lona iyabonakala wento yokubana wayengumKrestu, ngoba into afike wayenza apha kwaXhosa emane eshumayela abantu bemamela, wena benemibuzo abamane bembuza wena. Kaloku bayayethuka le nto. uNtsikana naye udibene apho ke nokushunyayezwa. Ndingayibeka icaci into yokubana ke umsebenzi lona kaJohn van der Kamp awuzange uphumelele ncam, kodwa kwashiyeka ulwazi ezingqondweni zabantu kuba kaloku ekuzameni ukuguqula abantu wabuya nembandi esikhova. Xa ndisithi kuwe isithembu yayinto ekhoyo kwaXhosa, uNtsikana lona wayenabafazi ababini, uNontsonta noNomanto. Kwathi ngentseni wena uNtsikana xa ekuthatha ukuqwalasela ebuhlanti ezijongela nje iinkomo zakhe ngokwesiqhelo, wasuke wabona inkwenkwezi ephondweni lwenkomo. Weemanga seemanga. Wathi engayithathelanga ngqalelo ke leyo phondo lenkomo into, wathi exhentsa ngorhatya, kuba kaloku uxhentso ke ibiyinto ebeyithanda. Wasuke kwafika isivunguvungu somoya esithi xa igungqa uNtsikana etshonisa umlenze kweli cala, sihambe naye, xa iyekayo naye ayeke. Olo ke yaba kuqala kulo bizo lukaNtsikana. Emveni koko wenza uphando ezama umqulu kula madoda amabini, kule tyongwane ibizwa ngento yokubana nguJames Reed noJames Williams bandilibiza kakuhle. Ngabona abantu ke abo abathi banikeza uNtsikana umqunu, le nto siyibiza ke into yobana ke yiBhayibhile namhlanje. Uthe emveni bayizuze umqunu umfo omkhulu, wahamba uhlamba imbola kwiliwa laseGqokqa, namhlanje laziwa ngento yokubana liliwa likaNtsikana. Ukuhlamba kukaNtsikana ke imbola kuthetha into yokubana uhlukene nezinto zesintu. Uthe ekuphumeni kwakhe ke uNtsikana eliweni laseGqokqa apho behlamba khona imbola, into emenza into yokubana ngoku ulamkele ngokupheleleyo ubizo lukamoya. Wayemka wotshona kwele ndonga ezama ukuyoguqula uNxele nokumkani uNdlambe into yokubana bangayi ukuyolwela umhlaba oxuthiweyo. Abazange bamphulaphuleke bona kuba kaloku uNxele lona wayelitshantliziyo apha edabini, babengavani ke ukutshoko. Into uNtsikana wayeyizama yayikukushumayela into yobana ngoku makubekho uxolo. uNxele wabengayiva, kwaphela loo nto leyo. Emveni kobana uNtsikana lona emkele olu bizo lakhe lomoya, uye wohlukana nabafazi bakhe ababini ngenxa yento yokubana le nkolo yasemzini ayimvumeli into yokubana makathathe abafazi ababini. uNtsikana lona uthe asobona into yobana ke akaphulaphulekanga zezityongwana zimbini, wemka wotshona kwaNgqika. Ukumkani uNgqika wathi wathatha uNtsikana wamnikeza imihlaba, wamthi ntinga ntakandini ngale nto uyenzayo, kuba kaloku ngoku uyihlambile imbola umfo omkhulu. Wamnikeza umhlaba, wakha indawo yakhe yokunqula yokuqala nqa yakhiwa nguNtsikana. Waze uNtsikana wadlala indima enkulu ekuncediseni abantu basemzini ukwenza inguqulelo yamagama esuka esilungwini azotshona apha esiXhoseni. Wamane kuNtsikana yahamba eyobona nale tyongwana kuthiwa nguWilliams. Le nguWilliams yatsho yakwazi ukumsebenzisa, imane imiyalela into yokubana enza le, phila ngolu hlobo, suphila ngolu hlobo, thetha kanje, suthetha kanje. uNtsikana waba ngowena mvangeli wakhe wamkhulu wegqitha nabo belungu babezama ukutshintsha abantu, kuba kaloku abantu baguquka kakhulu xa bebona yena seleguqukile. Bayishiya inkolo yakwantu, bayihlamba imbola, belathwa amagama kwathiwa ngamagqobhoka. Sesinee-Lovedales njengoku, sineeFort Hare, sinezikolo, sineecawe, kuba uNtsikana waye wamzuza uNgqika ekumfakeni kule nkolo yobuqobhoka. Amanye amaculo eniwaculayo
abhalwa nguNtsikana, ikakhulukazi lelithi ingoma engqukuva. Andizukuthetha nto ke ngoonyana bakhe okanye ngenzalo yakhe, masiyivale kule ndawo kuba kaloku ngoku ndiyabona izasimoshela umbane.